Ang porikhonarinai kaisa kubui kapalni kothoma bwsa. O kothoma bwsani bumung hingke malaithai kwrwi. Tei swinani mungto rwjakna tongo cheng swnai tabukhay. Nwng aswk hachal hachal khe charita tongsidi ang bai. O mokolo kisa nasikgwi naisidi nini khani uansukma bai. Nwng ano hamjak khe o bwkhao choboi narwkdi. Buini wngbayui uansukgwi ta nairwkdi. Tini nono ang tubui rwphaiya khani hamjakma. Nwng ani samo phaiui muchungya tei kisa achukna. Hamjakma dogolam phiyok sidi hamjago hinui saui residi. Nini hamjakmao ang bongbrai wngnai khum khumo berengui hamjakma kokno sanai. Nwng ano nini samo ringdi ba hamjakma kha kaham yapharwi naidi ba jotono no khani hamba.